ave tan hermosa, mis seguidores. Vea, díganme ustedes, déjenme en los comentarios cómo se llama esta hermosa ave, vea. Qué hermosura de ave. Mire, vea, mis seguidores, vea. Esto es un ave que casi no la, pues yo nunca la había visto, pero qué hermosura por esta zona, vea. Déjenme en los comentarios cómo se llama esta ave. Mire qué hermosura, vea, mis seguidores. Esto es espectacular, vea. Mírelas, mis seguidores, mírelas. Vea qué belleza. Mire, vea.